Et see on see põhielement, see on 2 akordi, F-tuur. Ja sõrmestuse osas siin on 5 erinevat nooti ja igale noodile võiks panna siis ka erineva sõrme. Kui jõuame bessi, siis bessi puhul pole meil muud vaja teha, kui A noot vahetada assi vastu. Ja tagasi. Nüüd C-sse minnes võime siis ka parema käega liikuda C-sse, et C-st on soovi, võib ka bessist mängida. Aga võib mängida nagu seda varianti, mis oli nagu selle assiga. Sest et need noodid sobivad bass-7 peale samamoodi, aga siit võib ka. Ja viimane element siis, kui kõik muud on juba selged, võib siis teha väikse sellise note crashingu. Ja mida see tähendab, et siis me mängime selle sõrmega seda musta klahvi ja libistame valgele. Et see käib nii, et kõigepealt vajutad selle assi ja C korraga alla ja siis libistad selle sõrme kõrvale, mitte sellise pika liigutusega nagu mõnikord tehes. Seda saab siis teha selle A või F7 puhul. Bass-7 puhul seda nüüd niimoodi teha ei saa, kuna meil ei õnnestu kuidagi libistada näiteks G pealt assi peale. Seda mõnikord saab teha niimoodi, et see selline võimalus on ka. Et kui sõrmed õpivad selle ära, siis ei ole ka väga keeruline. Ja sama lugu on siis C7-ga. Et need olid siis väiksed sellised soolo Lego tükid mõnes mõttes. Ja vaatame veel selle lõpukäigu ka. Ja kuidas see käib? Ei ole ka väga keeruline, kui see lõppude lõpuks sõrmedes on. F. Siis on selle F7 helid uuesti ja siis A noot põhimõtteliselt on siis bassis B-tuur, nüüd tuleb D-tuur ja B bassiga. Ja lõpukäik. Väga lihtne, eks? Ja päris lõpus siis akord F, siis F7 tertsi septim ja paremas käes G-tuur 3 kõla.